Amethang aning kehang ateng, Pankaj Jain pu laso bepari abang, amethang aning kehang ateng abang, amethang komat aphansi office kapadoji ma kapangniji ma ba halaso aning apun kepleng ple kechokche apotsi pini abangke anar lerdang office ingni voi apotsi office ingkirchek. Laso ingkirchek pen komatlo katherak nangke, komat aphan ladak ke council aphan langphrotlo pini CM ta langphrotlo, EM ta langphrotlo, pini MAC pini angkangpi Karbi Anglong arat aphansi pini langphrotlo. Lasi laso along abang itum ke pini dak hithi along damlo hadak pini mase hithi along pini longni longthom kulat dosa pini pachingkircheklo klardak alamlo. Klardak alam abangke comment rat ahongjai kopi apotsi office kangkir ma, kopi apotsi kangkir, kosonsi kangkir lapen laso kechokche kopi ka halaso abang lam klar abang jongsi amethang chipidak titik, diya kachohang abang lang lam klar chipipe tik abang ladak abangke o kulat ke chingpu longle pusi hadak abang pulo. Lapen anparta me jongsi ahok ahak pulo tangte, aphong aphong lo pu. Pini komane inut abepari. Inut jongjong abepari si pini Karbi Anglong arat aphan jongsi pini lapuson langphrot pensi anar lerdang office jongsi ingkirklak hai pulo tangte klardak alam konat ma kachetong lam klar aphong aphong de puru jongsi laso lam klar diya chohang pen jongsi rat aheng lo jon lam klar chipipe pulote konat ma kachetong laso bepari aphan hadak si kecheng arjabi. Konat ma kachetong. Lapen anparta me ladak mana katherak thumi menai abangke pini inut so-arlo. Apiso abangke inut Karbipi, Teronpi pusi pu ho. Teronpi me Kropi, Kropi. Halaso pini si pini abangke komane keche kebe pa Karbipi an chepachorloksi pini halaso Karbipi. Halaso Karbi adon arap atumsi pini abangke Karbi hijan pini nangchetheng nangchechok aphan abor-i. Pini ephan nangpatherak, pini ephan nangkejongdun, pini kulat kangpu along ta pini nangchejokdun, kalili kalanglang nangningjedun, arong nangchepidun. Lasi, laso abang aphong aphong lapen council kachari atum kai ningje bom pi bola pini implement let ke. Pini ladak council secretary atum pini kulat dal ke kunat ke diot ke lasi. Komatne a-Karbipi jongsi pini non-tribal aphan kedo pulo tangte pini tribal a-rights ke halaso arni pen masi pini avedet nangpo. Lake council atum lapen un-an ke prabangke laso abangke nanglitum isi order pu ma pu, circular pu ma kopi ma labangke council pen non ma labangke cheparai serak. Non-tribal aphan jongsi komane a-Karbipi jongsi dokok pulo pulo tangte halaso arni pensi ST a-rights mane tribal a-rights mane inglong aso a-rights abangke halaso arni pen masi labangke kangthan longlelo. Non langnang pulo tangte longle chiri pharo kono dak kedo laso Pankaj Jain komat amen lo inut Karbipi amen. Business establishment komat amen lo do inut Karbi amen tame amonit komat lo Karbi Anglong amonit ma kali ho amonit. Nelitum komat akhai pini ladak langnang pulo tangte medical department along dak health and family welfare ladak medical department along angton medical staff atum anta CM aphan apherere, secretary aphan apherere, nangli EM aphan apherere, kaphere ma aphan lo pulo tangte Pankaj Jain aphansi kaphere. Pankaj Jain aphansi kaphere. Lasi laso along abang langnang pulo pini ladak abangke Surjya Rongphar kehai ke alangli medical department along pini alangli abangke inut in charge lo, inut EM lo. Pulo tangte pini Surjya Rongphar kehai dong ketoi ma alangliphan. Surjya Rongphar atoi ni pen ta, atoi ni pen dong pini Pankaj Jain lapuson Karbi akhei aphan kelang aphan lapu kelang aphan. Lasi ami yo বাৰম্বাৰ কৈছো, পংকজ জৈন এজন বেপাৰী হয়, তেখেত বিজনেছমেন বুলি নকওঁ, এজন কণ্ট্ৰেক্টৰ বুলি নকওঁ, আৰু তেখেতৰ নামত যিমানখিনি কণ্ট্ৰেক্টে হওক বা ৰেজিষ্ট্ৰেশ্যন যিমানখিনি কাগজ পত্ৰ মেডিকেল ছেক্টৰ যিমানখিনি আছে সকলো কেঞ্চেল হ'ব লাগে। আৰু যেতিয়ালৈকে স্পষ্টীকৰণ আৰু ক্ষমা প্ৰাৰ্থী নিবিচাৰে, য'ত পংকজ জৈনক লগ পাম তাতে কিন্তু চৰিয়াই মাৰিম, তাতে লাত মাৰিম কিন্তু। Laso abangke aphong aphong le itum chechakche. Ladak pini Pankaj Jain kali, jongsi ladak jodi এজন আলহী হিচাপে কাৰ্বি আংলঙত আহিছে, আলহী হিচাপে থাকে, আমি আমাৰ লগতো মানৱতাৰ প্ৰতি আদৰ্শ আছে, হিউমেনিটি আমাৰ মাজতো আছে। কিন্তু সেইটো নহয় যে আমি আলহী হিচাপে গ্ৰহণ কৰিছো বুলি যে আমাকে আপোনালোকে জোৰ জবৰদস্তি দমন কৰিব, আমাক ঠাট্টা কৰিব, আমাৰ ওপৰত অত্যাচাৰ চলাব, সেইটো আমি কেতিয়াও ধৈৰ্য নকৰো। কৈ আহিছো, আগৰ কাৰ্বি নহয় এতিয়া। বৰ্তমান যুগৰ কাৰ্বি, নতুন প্ৰজন্মৰ কাৰ্বি এটা বেলেগ কাৰ্বি হৈ আছে। Lasi ami koi esu, lapen medical sector along council kachedon ladak abangke trading license abang non alangli pen clinic abang lai komane Karbi amen chine pine chine labangke angton inquiry do nangji, angton cancel nangji, lapen anparta me medical department along pini nangli registration pen chenglok, pini langnang pen maximum ko-an crores crores ko-an ma tangka ke angton Pankaj Jain si parisimdet pusi arjulong. Appointment ma aphansi pinai ma Pankaj Jain si kipi pusi arjulong. Ma aphansi sakuri pinai ma, ma aphansi transfer nai ma, ma aphansi promotion nai ma, angton ta Pankaj Jain si keklem klem pusi arjulong pulo pulo tangte, pini EM konat lo kedo ke, pini CM konat lo kedo ke, pini council secretary pini konat lo kedo ke. Therak meme alam. Lapen anpar ke therak meme nai abangke amek ke chara he nai abang halaso Karbipi abang kurpi. Karbi dahai. Pini inut a-Karbipi si, pini Karbi akhei dak Karbi Karbak aso vek si, pini abangke ladak pini Karbi atum methang aphan kacherai apor si pini abangke ephan nangchedan pensi, ephansi kalili kalangnang nangpaphoi aphansi kabor-i. Komane hem sor chine. Lasi. Lapen anparta me, laso Pankaj Jain ta aphan laso Karbipi atum ta nanglitum ta therak noi. Katherak nai abang laso krohem asor ta chinitha. Pini arni an, pini asomar do-etlo laso Pankaj Jain apiso, non laso kropi abang ta pini ahem chidun ne penan pusi chipu. Laso penan laso Karbipi pini laso Pankaj Jain ahem cheponlo ma arnisi abang. Arnisi ta pini anta Pankaj Jain ahem, hadak ahem binong kosonlo, komatlo kedo ke, kopulo kedo ke, pini arni anta ephong anta pini hadak ponpelang. Pankaj Jain ladak laso kropi laso Karbipi aphan ke-en ke, longle kenam pen business keklem pen methang pari simi aphan chot lasi, konat ma ketheklong ladak si kechingkar tebil aphan. Lapen Karbipi ladak ephan nangchedongdun, ephan nangpu kopilo, ne penan pusi chipu. Nang penan pulo tangte nang penan ahem batai ko-an kachidun long ke. Nang penan pulo pulo tang nang penan ahem atum hadak komat matlo kedo ke ahem binong. Karbi Anglong along sejak si ruchot ne penan pusi pu. Ladak abang nangphi nangdat nangchoi aphansi ladak abang cherai chot. Chetherak tha, chetherak mek chepado tha. Komat aphan si ma chini pini kechokche ma chipu na Karbi hidan chesorsa tengtung ne chejong tengtung ne chipu tengtung te. Ta pini en ni sonson pini Karbi aphan nanglang phrot si pini angton anar le dang office tingkir chek lata promotion ma aphansi pima. Ahokpet abang ke Pankaj Jain aning kehang ateng abangphu aphan le pini promotion kipi kalidet. Ahokpet abang ke accountant abang ke, ahokpet abang ke Pankaj Jain komane abangphu amonit aphansi promotion abang hala aphansi accountant abang pamanji. Amanon abang ke halaso Pankaj Jain aning kehang amonit abang longledetlo. Komane anut kaprek aphan pironglo, komane a-Karbi si longronglo, halaso aning kejangji apotsi anar lo erdang officer lo, inut officer ingni voi apotsi office ingkir chek. Lasi, laso abang ke anuttin a-Karbi tar chechakri lapen komane atum song keklem pen komane tangka sika isi ni keklem pu ke lake ri nangpo to choklo. Rat asai keklem pulo joi kekelo. Jangthu kethai aphan, monit kapangrum aphan, kecho kejun aphan joi keke nani si ripo nangpo chinilo same. Song keklem pu amat la kali kalang la, nangli methang akhei, nang methang aharchi, nang methang aman peng chejor set, tangka ke-en halaso Karbi ta nanglitum chepangthek tha. Amutpi ke la, lasi. Kalang lo, kalang lo. Non ladak abang ke. Pankaj Jain ta pini vangvedet ke apiso anung hi chepatujoi pu ateng lo bonte. Kali pini apiso anung apiso hi chepatujoi lo. Chepachongronglo ke. La-an ta kalilang, la-an ta kalilang, pini apiso nang-archakdunlo. Apiso nang-archakdunlo. Apiso pen anparta kaprek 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 a-Karbi atum aphansi nangchetoidunsi pini nangkeraidun. Pankaj Jain si pini komane a-Karbi aphan nangchetoidunsi, ladak si ako ephansi ako nangpacharvodunji aphansi ako ladak angbong nangkejongthu. Lasi kilu komatlo. Halaso Karbipi dak kilulo, itum a-Karbi komane dak nangchejok na hala abang dak kilulo. Katherak atum thek, kamatha thek atum lapen kajongsi kachepathe thek abang pune non an apor ke la-an kecherok tok nangpo. Lasi amutpi abang ke, ahithi kulat abang ke lake, netum det arpu kedo kali dei. Karbi Anglong along dak Diphu along song do-an atum ke lake, pini nelitum damlo ma, nelitum pen ingsamri hala kali. Diphu along hithi helat pivit pivat atum, song keklem atum, kaprek prek cherok tok abangphu atum dane hithi krak Diphu along pima cheplang ke alam bitin along arpu do. Litsong Rongphar le pini kejak kali mane Longkiri Timung le kejak kali mane Dison Tokbi le mane Angtong ti kedar kali. Karbi ese, Karbi pu inut a-Karbi pusi itum ke kopima aron re kacheplang nangkelang plot ongsi pini. Pini Diphu angkang lang abang angkangpi abangsi parisim thip, abangsi cherai thip. Lasi halaso abang ke itum abang komat kopi akhei ma hala pupe, kopi adhorom ma pi adhormo ta itum pupe, itum aphan kenai abang ke ladak nangdoi pen nangdo pamelo. Jongsi nangthak pen nangthak pamelo. Jongsi penap Jain Store kulat jongsi chingha pedet pulote nanglitum kopi kachesong kali asai penap tame kangkirlo. Jongsi pini ingsamjin pen Jain Store family aphan than pamelo. Chingki chingvai klarkle tik ingsamse tik abang ke kulat chingpuri dei pupu-etlo. Lason aphi ta jongsi kroikre pulote lake Litsong Rongphar le vang pipin na komane abangphu ingti tiso ke vang pulo dak. Pini Longkiri Timung le vangvedet pusi komane ingti so vang vang akulat tong mane tong ke kiphri jong aphri pone. Akulat tong harlong panong var pone bang pidong hala chinilo sitame rat atum aning kipung bang choteng nangne non apor ke. Halaso abang, lasi amutpi alam ke, lahei helo.